2015. aasta suve keskpaigas, kui Sotsiaalministeerium pöördus kirikute poole küsimusega, kas me saame õla alla panna ja aidata riiki pagulaste vastuvõtmisel ja majutamisel. Ja siis me pidasime koguduse juhtorganitega nõu, rääkisime vallavalitsusega, saime kokku kooli, kohaliku kooli juhtkonnaga ja kuna nemad kiitsid selle mõtte heaks ja olid väga rõõmsalt positiivselt toetavad, siis saigi vastatud jaatavalt, et me oleme valmis aitama. Kuna kogudus ostis 2 aastat tagasi ära tühjana seisnud vana koolimaja ning juba alguses saadik oli meie teadmine, et me kasutame seda inimeste aitamiseks, inimeste teenimiseks on see hoone mõeldud, siis ütlesime, et meil on seal tühja pinda, kuhu me oleme valmis vastu võtma abivajajaid. Ja kus juba muide ka elab üks Eesti pere, 2 lapsega pere, kes samamoodi koduta jäi, siis ütlesime riigile, et jah, me oleme valmis vastu võtma, aga remondivahendid, kas on võimalik neid saada, riik andis meile ühe taotluse vormi, mille me ära pidime täitma ja vastavalt vallavalitsuse abiga tehtud ehituseelarvele see täidetud saigi ja praegu on see menetluses, nii et me oleme praegu ootel. Kuidas kohalik kogukond teie plaani suhtub? Me oleme seda sellest kirjutanud kohalikus ajalehes sellest mõttest, aga kuna asi on veninud ja väga konkreetsete sammudeni veel jõutud ei ole, siis ei ole me suuri selliseid teavituskampaaniaid korraldanud. On olemas koolipoolne ja vallavalitsuse poolne toetus ja meie oma koguduse kompetentsi ja valmisolek asjaga tegeleda. Aga ma olen siin kogukonnas olnud, teeninud seda kogukonda 12 aastat ja ma olen näinud, et jah, siin on põhjaeestlaslikku kinnisust inimestes, aga selle taga on tegelikult soe, süda, vastuvõtlik meel, abivalmis meel. Nii et ma usun, et me saame ühisel nõul ja jõul hakkama. Olete suur kogudus? Meil on umbes 300 pidevat püsivat täiskasvanud liiget, kes oma annetustega kogudust toetavad, lisaks hulgaliselt lapsi ja noori, kellega me tõsist tööd teeme ja kogukond, mis ka on üsna toetav. Mõtlenud seda nende kameramest ja noh, seda kuidas. Aga Marika, saab vist õuest. Ja siia on siis köök, mis vaja remonti. Lagi näeb huvitav välja praegu. Aga siin peaks olema ruumi söögi tegemiseks. Küll aga. See oleks siis üks tuba, kus seinad vajavad soojustamist, aknad vahetamist ja nii põrand kui lagi omavad tööd. Ahi tuleb siia ka uus ehitada. Mis nüüd siin jäigi rääkida? Katus. Katus on oma katus. Selle riigi poolt loodetavasti tuleva toetuse ja koguduse oma vahendite arvelt saab remonditud 2 tuba, ehitatud välja pesuruum ja köök ja õnneks koguduse poolt on juba katus omavahenditest remonditud, nii et vihma vähemalt siis ei peaks sadama.
Vahel jääb mulje, nagu oleks ristiusu põhisisu mingite vanade väärtuste või traditsioonide alal hoidmine, aga ristiusu sisust lähtuv põhiline ülesanne on armastada ligimest ja aidata abivajajat, kus iganes, kes iganes see siis parasjagu ka poleks. Nii ja palun tutvustage ennast, kes te olete? Olen Annika Laats, EELK ristikoguduse õpetaja. No ma ise ka olen ju pagulane siin majas ju põhimõtteliselt ju, et on aidatud ju. Ja olin ka edas, et ei olnud ju kuskile minna. Selles suhtes, et õpetaja Annika mind aitas ja nüüd ma siin olen. Ma hub ikka, siin on ruumi ju küll, selles mõttes, et suur maja ju. Ma küll ei näeks põhjust, et ei võiks mahtuda, et Marika. Teine nimi ka. Jõesaru.